Alkatiri klarifika razaun la marka prezensa iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 tinan ne'e, tanba lakohi repete tan esperiénsia ne'ebé hanesan. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri hato'o klarifikasaun ne'e iha ninia rezidénsia Farol, Dili, kuarta-feira ne'e. Líder opozisaun ne'e rekoñese nia hetan konvite hodi partisipa iha serimónia komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23 ne'e, maibé ikus mai nia rasik deside la partisipa. Tanba lakohi hetan fali umilizasaun hanesan esperiénsia iha selebrasaun 30 de Agostu tinan kotuk, wainhira Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas mai vizita Timor-Leste. Pedro, Prezidente Repúblika ida mós iha ne'ebá, la terceiro. Tempu oitavu governu. Agora, ha'u rona fali ba tau fali primeira Pedro. Ne'e saida mak ne'e? Aeroportu ne'e mak ne'ebá duni. Ema sira be atu harii ne'e, no, sira no nafatin. Primeira Pedro dala rua kedas. Ne'e saida, prepara ba saida ne'e. Ne'e maka ha'u dehan lalika atu bosok ema, bes bosok nafatin. Ita-boot na'in-rua nia méritu ha'u rekoñese nafatin, mas na kondusaun do Estadu, ha'u husu deskulpa, frakasu. Lidera Estadu, frakasu. Ne'e mak ha'u-nia pozisaun. Agora de'it ita haree, ne'e ha'u ko'alia dala barak agora, ha'u lakohi repete, mas ita haree de'it saida mak akontese iha ita-nia rai. La kleur tan, sistema judisiáriu ne'e, se desizaun agora na mai maka. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.